pulang kamari, cakek di rumah sandiri, yo. Kata jamu ni, cek. Iyo. Payokumbuah, cek. Duo. Cek duo. Cek Payokumbuah, cek duo. Abu, eh, Abi, kita beli ini, Abi. Nah, yang ini, ini belum ada di rumah. Yang Abi. Enggak, ini kan lengkap untuk Abi. Oh, yang apa? Ini masih ganti yang itu. Lengkap ini. Ini kan sudah lengkap orangnya. Ada buah tumpah harum. Oh iya, ada tumpah harum. Ini ada Iko bara ko, ha? 15. Ambo sa bang ama, ndak usah tinggi bana hargonyo. Bukan punya kita, Kak Almo. Jangan begitu, walaupun kawan, tapi jangan menginjak, harus kasih dengan harga yang bagus. Alah, masih Jamilah punya urang tu. Urang Padang lagi. Hah, mana ada? Urang Matang ni. Ayolah, nyolah babini di ambo, ai ndak pandai. Ndak di kampuang kakak udah Aceh. Oh, ambo urang apo itu? Ambo aja nyo. Masa jamu, beko awak pulang ka rumah ambo, yo, beko baa pulang ka kampuang. Ndak bisa. Kau yang guru Abuya, Abu Rani. Syekh Abu Rani Kampari, sekolah. Iyolah, banyak ambiak ko, ha. Usah bang bana. Bukan, bukan, iko yang anu. Iko Syekh Abdul, apo? Asing Kili.